Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyɛ Jany, kä ram around health news and analysis. Kä ɛn Kinyɛ Jany, kä ram around profile. I believe cɛ bɛ rara this time. Kä cɛ jiö pan bä nɛy ti kɔn kɛ te liŋ a gɔaa kä wec nan ca gaat kɔn. Ca kä li̱th jɛ. Ban lɛ wä car ban ɣöö hel ca kä li̱th through confusion. Kɛ ca kä li̱th ɛn ɣöö min go̱o̱r kɛ ram in ci ciötkiɛn i̱ yɛ kä li̱th. Kä ɣöö kɛn bɛ la gua̱ri kädiɛn. Lotdɛ ni jɛ. Ɛnɔ. Cɛ jiööni bɛ bi no̱o̱ŋ yɛ, kä guɛy jɛ tha̱a̱ŋkun ca ciɛ kɛn. Kä la go̱o̱r ni kɔn, most of the time banɛ ruac kɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ. Cɛ jiö bɛ ŋuɔ kɛ bärɛ li̱th, bärɛ dier mi yɔal kɛ video. But go̱o̱r ni cɔt ti ji̱ nanɛ banɛ bä liŋ. Kɛ ɣöö ca jɛ bi jak kä ɣöö yɛn i̱ ri ya bendi bä. Bä tamdun bɛ puɔr lɔŋ. Ba ku cuɔp ni kɔn lɛɛr. Ɛ gan mani kɔn bi ben. Jɛn ɛn the way ya gaat kɔn jakä li̱th ɛ jɛ. Kä moc rɔɔdu ɛ galam. Ko̱n jɛ ni bi kulɛ lam a target ni ji̱n ni läri ni ŋu. Moc rɔɔdu kɛ galam. Ɛnɔ. Biɛ gɔ̱r piny from number one, ram in ca li̱th mɔ, ram mi jiäŋni jɛn ɛlɔ̱ŋ ca nɛ kɔŋ ya kulɛ wä li̱th kɔrɛ. Kɔ number one, jɛn case la bɛy ni jɛn. Number two, ɛ case mi te kam mɔ. Number three, ɛ ram mi thilɛ mi yɛ lan ni jɛ. Number four, ciɛ läth ka lany. Kä wec inan ilar kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Mi ya wee number one, ɛ jɛ ram inan ni la wu, min la wu, guɛc kɛ ni wä dee moc kɛ riɛk ɛ gua̱n tɛɛru. Mi yi wä jiö ram mi rɛwdɛ. Ɛ ram mi yieen ɔ. Ɛ ram mi la wu, ta̱a̱dɛ la wa guic kɛn. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ram mi la wu. So kɛ wec inan ya gaat kɔn ca kɛ li̱th kɛ jɛ. Jɛn go̱o̱r ni bä no̱o̱ŋ yɛ. Kä bia jɛ liŋ. Jɛ tuɔɔkä, bia ciötkiɛn, bia kä liŋ. Bia tuɔɔk kä nambärkiɛn. Moc ni rɔɔdu ɛ galam. Yɛn ɛ ya ben ɛ jiön raan moc rɔɔdu ɛ galam. Ram ca wee mɔth nhiam ɛ ŋa. Tuɔɔk ni yɛ. All the accused are present? Yes. Okay, I think the accused should be put in order according to the number, the accused number one, number two, accordingly. Min ka̱p ɛ cuɔ̱ŋ wanɔ ɣän ka̱p bɛ raar kɛ video. Kɛ bi jiɛn tɛmɛ ɛn gaat kɔn. Mi yiɛ jiɛ kɛ video kuakä lɛ wac. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn kuakä accused, they do not even know who's number one, who's number two. Kä the real video ɛn tɛmɛ gua̱a̱th yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n kuakä lɛ nyɔakɛ kɛ guäyni. Ɛlɛ wä ba ram ɛ woc kä kursi mi nan tɛ thi̱n. Ba wä, ba ram in dɔ̱ŋ, ba wä nööŋ kä kursi dɛ ba bɛ naŋ kä kursi mɛ. So let us build all this scenario ti kɔn in lar kɛ nu gaat kɔn kɛ gaat ti cakɛ ni kɛ kɛ. Kɔn ɛn judge puɔ̱nydɛ ɛn i̱ ti kɔn in la wä wɛ wä luuni kɛ. Cakɛ dee bɛ gua̱c ni nhiamdɛ. A jɛn in nan in la wä tɛkɛ objection ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Otherwise, I will add my experience kä wec inan in la wä ji̱ raan. Mi la bi lawyer. Ŋäci kɛ nɛ ku diaal kɔn wi̱i̱ wä depend. Mi luk in luk ŋäci kɛ nɛ kɔn diaal in la wä ca nuŋ guɔ lɔk in wä ba kɛ accuse. Ŋäci kɛ mini witness ni kiɛn. So these are the scenario in te la wä banɛ guic. Kä gan wä rɛ ma la wä mi ŋäc way of law ti lat kɛn regulation. Min kap nɛ cuɔ̱ŋ guɔ tɔrɔ gaat kɔn kɛnɛ la wä gua̱c kɛ kɛ. Kä ram mi ken ɛ jiɛ ɛn gua̱th kɔn yɛ ŋuɔ, bäkɛ wä nyɔɔ ciëër yɔ, wanɛ thi̱n. But ba bi jiɔni yɛ gaat kɔn nɛ la ɣöö ci ka̱n kä ka kulɛ tok ni jɛ kä number 1, number 2 ɛ ɣöö kɛn gua̱c kɛ kursini kiɛn kɔn tekɛ nyuur thi̱n. Kɛnɛ te la ɣöö kua täämuni kɛ baaŋ te thilɛ riɛk mɛ a la rɛkɛn. We are Lordship, we are praying from this honorable court to line our accused according to the warrant of establishment by His Lordship, the President of the Supreme Court, as provided before you. Thank you. Accused number 1. Liŋä jɛ la. Accused number 1 in tämɛ in diɛn mi yɔal kɛ speaker ba no̱o̱ŋ Gat Macar. Gua̱th in go̱o̱ri jɛn ɣöö gat mä la ko tekɛ gat tɛ la ɣöö tekɛ media kä ca kɛ jiäk kɛn ba tekɛ gat mä kɛ liɛŋ ma teni piny nä cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö gat kɔ kua kɛ accused di. Accused number 1. Ɛ mac puɔ̱nydɛ ca naŋ wa ka̱m Gat Macar. Bia i̱ bɛ nɛn in tɛmɛ mi wac ku puley kä ca ruac bi lɛ nyɔk bä ruac nä yi̱k kɛ thuɔ̱ɔ̱c cia kɛ ku liŋ ɛn gat kɔn bia jɛ ku lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuuni lär rɔɔdɛ. Ko̱mɛ te rɛydɛ ɛ kac. La tɛkɛ sign ni ti la wa wä nyoth ɛn ɣöö te rɛydɛ tɛkɛ kac. Ma ɛn accused number 1 ba ka̱m Gat Macar ɛn dɔan tuɔɔr bä bɛ rɔɔdɛ lar. But ba wä nyɔɔn ɛ dääk jɔw kä li̱thdiɛn inan i̱ ca la̱th lät ɛ kɛn. Thank you. Kuɛ liŋ jɛ kuat nyɔɔk tuɔ. Ca yɛ bi tuk kä tukdɛ bi ɛ liŋ kä ciöl kä accused number 1 ɛ ɣöö ɛ ŋa ɛn dɔan tuɔɔr yɛ rɔɔdɛ lar but ca lo̱. Accused number 1. Riek Machar Teny Dhurgon. What? My Lord, in according to the charges against each suspect, they are there in the case diary. According their numbers, according to the case diary, when they were investigated, they were put in that number. So the accused number 1 is Puot Kang, according to what is there in the case diary. Yes, where is Puot Kang? Puot Kang is right here. Puot Kang, okay. Yes. The second one is. Please give me your particulars. Puot Kang Chol. Yes. Your nationality is? South Sudanese. Where are you residing? I'm now in Blue House. Yes? I'm now staying in Blue House for the last 7 months. No, your residence before you could be arrested. This is what I mean. Tong Piny. That's my boy right there. Wuni tɛ gua̱a̱th tɛth luaacdä bä ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Puot Kang ɛ wut. Mark it from me. Ni rɛy ruacdɛ. Thank you, Puot. What is your occupation? I'm a minister. Minister of what? Petroleum. Jɛn bä tɛkɛ judge mɛ mɔ judge dhɔaar mi cɔal kɛ South Sudan mi kui̱ Minister of Petroleum. Ɛ bɛ Minister of Petroleum wec mɛ la wee mɛ kua wee yɔl lɛ kuɛ jɛ lɛ käpɛ jɛn ɛ bɛ wä thiee Minister of what? This is what show that, you know, those are not the lawyer. Those are the gang. Ɛn bä yɛ interrupted kɛ ɣän duɔ̱ɔ̱r mä la wä mä ca lat kɛ wec inan in la wä la lat kɛ musuliɛ kɛ jɛ. Sometimes it make me upset. Those judge are the gang. Ala kala ita ma bagdar inu tarif inu. Minister of Petroleum bita country that you try to judge his people. Wow, Nuɔ̱ri liɛŋɛ jɛ nɛ mɛn ɛn gɔaa liɛŋ ram mi la wä mi ŋäc stem ti kɔn la lar kɛn ɛ ganun. Ram mi la thiec yi ɛ ram mi thil position. Ram mi la wi̱i̱ thiec kä diɛɛr mi yal kä regulation of diɛɛr mi yal kɛ low bä. It's none of your business ɛn ɣöö bi wi̱i̱ thiec in a position in us. These people, they know that ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ men ɛn gat ti ti lät kɛ la ji̱ Nubi̱n thiec kɛ jɛ ɛ your nationality. Gat case ɛmɛ liɛŋ, wiaa liɛŋ yɛn ɛn gɔaa, ɛ raan liŋ yɛn ɛn gɔaa. Ɛn mɔ la nyuɔ̱th yɛ buɔkni mɔ. Low mɛ cä qualify thi̱n 100%. Ɛ la kɛ ram mi la wä ŋäc jɛn ti kɔn in la wä, ɛ jɛn ɛ kuɛ kɛ jakä wä kuɛ kɛ prosecute, ɛ lukdiɛn. Kä bɛ kɛ wä thiec kɛ nationality diɛn. Ɛn ɛ yɛn ɔ tɛkɛ discrimination mi nyuuth jɛ nɛ gölä. Kä okay, how can bi raan bi ɔ thiec kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ religion dɛ, kɛ ɣöö jɛn ɛ job dɛ. Kä ŋäc jɛn ɔ lätdɛ kä government. So yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, palä rɔ̱dun piny kä case ɛmɛ, mɛ tëë kɔnɛ. Ɛ case mɛ la ɣöö ji̱n päli rɔɔdu piny kä biɛ liŋ. A jɛ nyuak ni a käm yɛ. Kä kɛ dɔ̱ŋ bä lɔcdä ku rut i̱ yɔ bä la wä riɛn ni kɛ jɔak kɛ ɣän ma lo̱k i̱ duɔ̱ɔ̱rɔ. La guɛy jɛ kacdɛ la go̱o̱ri jɛ ni ɣän bɛ la naath ba liŋ naath. But kuɛ jɛ liŋ. What is your religion? Christian. Your age? 40 years. Social status? Married. What language do you know? English, Nuer, and a bit of Arabic. Next. The next, second accused. Mam Pal. Yes. Mam Pal Dhuɔr. Where is that? What is your nationality? South Sudan. Where are you residing? Isora. But I were arrested from airport, traveling to Kampala. Okay. Occupation? Businessman. Religion? Christian. Your age? 37. What? 37. Social status? I'm married. What languages do you know? I know Nuer very well, but the others is normal. I cannot talk about it. The third accused. Gatwec, Gatwec Lam Puɔc. Gatwec Lam Puɔc. Nationality? South Sudanese. Where are you residing? Tɔŋ Piny. Occupation? Member of Parliament, National Legislative Assembly. Religion? Christian. Your age? 66. 66? 66, 66. Are you doubting it? Cia liŋ nɔ ya lar gat wec wu. Ɛn gat nuɔrä. Mi wa run kä ti kɔn yɛ lar ti tɔ̱ clear nyakɛ jɛ thiec. Cɛ ran jiö mi yɛ lar ji̱ ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ 66 dɔk di wiɛ. Pali ti kɔn ya wä lar ɛn bä wä ruac jɔɔdiɛn ɛ jɔɔ kä ji̱ lɔrä. Gua̱a̱th inan in gaat nuɔ̱ɔ̱rä min cikɛ däk piny kä nɛy ti kɔn in tekɛ ɛ case ɛ kɛ bi lɛckiɛn bikɛ wä buɔy kɛ nɛy ti kɔn in thil kɛ case ɛ kɛ. Bä wä ruac jɔɔdɛ thi̱n i̱ yɔɔn i̱ yɛn ɔ. Social status? Married. The languages you know? Nuer, English, Arabic, bit of Sholo, bit of Dinka. Fourth accused. Accused, Lieutenant General Gabriel Duop Lam. Gabriel Duop Lam. Gabriel Duop Lam. Yes. Nationality? Nationality South Sudanese. Where are you residing? Nyakuren South Jebel area. Occupation? General in the army, deputy chief of staff, or deputy chief of defense forces, acting chief of the SPLA-IO, and co-chair of Joint Defense Board. Your religion? Christianity. Your age? 53. Social status? Married. The languages you know? English. I speak Arabic, Toposa, then little of Dinka. Nuer. The mother language. Sit down. The fifth accused, Doctor Riek Machar Teny. Riek Machar Teny Dhurgon. Your nationality? South Sudanese. Your residence? Amarat. Occupation? First Vice President of the Republic. Religion? Christian. Age? 73. Social status? Married. The languages you know? Nuer, English, Arabic, little bit of Sholo, little bit of Dinka. Sit down. Next. The sixth accused, Brigadier Camillo Gatmai Kel. Camillo? Camillo Gatmai Kel. Your nationality? South Sudanese. Place of residence? Tɔŋ Piny. Occupation? I work for Joint Transitional Security Committee as head of admin and finance and a member of National Security Council. Excuse me, excuse me, you repeat. Head of Admin and Finance, Joint Security Mechanism Committee, Transitional Security Committee, and a member of National Security Service in the SPLA-IO. Religion? Christian. Age? 47. Social status? Married. The languages you know? English, oral Arabic, Nuer, a bit of Dinka. The seventh accused. Madiŋ Yak Riek. Madiŋ Yak Riek. Nationality? South Sudanese. Residing place? Checkpoint, Yei Road. Huh? Checkpoint, Yei Road. Occupation? Signal personnel, radio operator. Religion. Christian. Your age? 45. Social status? Marriage. The languages you know? Nuer, Oral Arabic, English. The eighth accused, Pal Dominic Gatgok Riek. Your nationality? South Sudanese. Place of residence? Wazarat. Occupation? Working in generator in office of Vice President. Sorry? I'm working in generator in office of First Vice President. Generator operators. Your religion? Christianity. Your age? 27. Ladies and gentlemen, ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in go̱o̱ri yɛn nu, cä yɛ la̱r yɛn nu, mä kärɛ kɛ liŋ kɛ tɛn ɛ te wana wa confuse kɛn nu, ɛ cä tekɛ wec mɛ wa Gat Macar wa kuɔc raar nu, ɛ cä ci duɔth ni da̱ŋ bärɔw ɛn kɛn tɔ̱ ni kɔn te riɛk. Cä jiö number gan kɔn kɛ gat da̱ŋ bädäk. Kä kɔn kac ti̱ti̱ cakɛ bi thiäŋ ni wi̱cdun. Wi̱cdun bɛ thiäŋ kɛ mal a ɣöö bi wä diɛl i̱ yɛn kɛ jɛ. Kä ɣöö bia jɛ luäŋ i̱di. Kɛ bia jɛ handle i̱di. Nɔ di ben mi te rɛydɛ ɛ kac in bia bi kulɛ wä ga̱a̱c ni yɛn kä kac. Cɛ la̱r yɛ pan ɛn ɣöö bä bɛ raar, kä bä nööŋ yɛn li̱th gaat kɔn kɛ gaat da̱ŋ bädäk in full. Kä kɛn diaal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Thilɛ ram mi yɛ guɛl rɛydiɛn. Mi yɛ car ɛ gɔ̱ŋ rɛydiɛn. Kä kɔn diaal. Min go̱o̱rä nöö bä nyɔɔni jɛ mar rɛy ruacdä ni mɛ latdä mɛ kɛ kä ti kɔn yɛ play. Kɔn diaal la rual kɔn ni wen ni nöö. Ɣä ram mi jiäkni jɛn. Kä, ɛ jɛ ca bi lar kɔn diaal bɛ la kui̱ ruac kä. Nɛy ti kɔn la lar kɛ jɛ nöö ram mi jiäkni ɛn kä Junub. Nɛy ti kɔn ca te thi̱n. Kä ci gaat Nuɔ̱ɔ̱r tin kɔŋ ni te guic cikɛ te thi̱n. Ji̱ ram mi naan la lar yɛ Riek Machar. Ɛ ram mi jiäkni jɛn. Kä mɛ wa Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wa wä la̱th kä number one jiäkni jɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ŋumɛ yɛ la̱r dhɔk mi cɔal kɛ Junub. Dee i̱ ku thiec kɛ jɛ kɛ ji̱n jiäkni ji̱n. Ca i̱ ca ɛ Kuoth rɛy yiëëniku. Ci min gɔaa ciɛ la ko̱r recognize. Ɛ täämɛ ya Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ya ku bɛ lueth ca wä la̱th ni number one ɛ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi jiäk yɛ la̱r kä Junub ŋu. It's because ji̱n ti kɛ dieth läkä mi te rɛydu. It's because ji̱n ti kɛ dieth läkä mi te rɛydu. Ruac na nɛy kɔn la ruac na wen nɔ di ben kɔn gaat ti kɔn kua Riek Machar kua jɛ believe. La ruac kɛ Riek Machar, Riek Machar. Ɛ täämɛ ɛn gat ya ku luith ni rɛydan mɔ mɔ gat mɔ dun tit. A jɛn ya wä la̱th. Nhiamɛ nɛy kɔn tɔ̱ criminal i̱. Nɛy ni kualɛ ga kɔn ga Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ŋäcni jɛ nu tekɛ criminal te ku diɛl kɛ wä ba dhɔran ba destroy kɛn. Ga kɔn kɛ nɛy kɔn. Thilɛ mi go̱o̱r kɔ kɛ. Ɛn kumɛ Kiir nan ga kɔn jɛ kɔn ga Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɛ kumɛ criminal i̱. Take it from me today. Kumɛ Kiir kɛnɛ Bol Mel Kɛ ciɛ mani gak kɔn i̱ jɛ kɔn gak nuɔrä. Ɛn ɣöö ca community nuɔrä ca bi abuse. Nhiam da tɛny ɛnɛ ɛ wuni te la ɣöö te riɛm yɛ kɔ. Ɛ jɛn kui̱ lɛ bi nɛn ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ya ca wä naŋ ni kä number one. Mi kin yɛ liŋ video bɛ jakä cɔt. Kɛ mi go̱o̱rɛ jɛ bä ram mi go̱o̱rɛ jɛ ni bä jäni jɛ. Purely biŋä contact. Bɛ jäkä ji̱. So kɛn gua̱th ti kɔn in no̱o̱ŋ raar gua̱th in an in la ɣöö tɛk ram mi go̱o̱rɛ advice kä gaat kɔn da̱ŋ bä däk. Duɔ̱ɔ̱p ɛŋu jiɛth lɔcdun ɛmɔ? Kä jɛn general chief of staff. Ɛŋu ca i̱ luɛŋ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ca ŋu lɛl? Kɔm jiɛ jiäŋ gan nuɔ̱ri diaal ɛ ji̱ ni ci wä guɛl rɛydiɛn. Kä guɛl na tɛm i̱ nyuɔth ɛn ɣöö mɔ jiɛth kɛ lɔcdu mɔ ŋu la bi wur mɔ la ɣöö ca ciɛ mo̱o̱ri yakä dap. Ɛ jɛn ji̱n wur ɛ lar kɛ mɔ kuac ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ ca bi lony. Bä te riɛk kɛ naath. Thok nuɔ̱ri mi kuɔl ɛ dam ni ji̱. Ɛ jɛn bi kulɛ wä tim ni jɛ bɛ rɔɔdɛ kɔl ŋi̱th du bi wä tim ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱p ŋa̱thkä ji̱ ciɛ muɔɔri. Ca bi cum ni ji̱ lo̱ŋ bat den guɛl nan yi guɛl ji̱n ram kɛl ni yi wä guɛl rɛy gan. Kä guɛl nan ca kɔ yɛ go̱o̱r kɔn gan muɔɔri. Thok nuɔ̱ɔ̱ri yiëmɛ dee wä tim ni jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri in jɛ ni ca kɔn ɛ kɛn gaat kɔn diaal. Ba thok nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ wä lam wi̱i̱ wä tim ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱p cum rɔɔdu wurɛ. Ciɛ muɔɔri kɛnɛ lätdä. A ji̱n ram kɛl mä la wä dee advice ni jɛ rɛy gan diaal. Kä guɛl nan yi guɛl kɛ ji̱. So jɛn gua̱a̱m yɛn ɔ nɛn bä pek thi̱n. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bi gaat wec ti tɔ gaat nuɔ̱ɔ̱rä, ɛmɛni nyi wec, ɛmɛni dɔŋkɛ, ɛmɛni Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Bye bye for now. Ɛn Kinyɛ Jany, kä ram around Health News and Analysis. Kä ɛn Kinyɛ Jany under the name of Kinyɛ Jany. Ɛnɔ.